Fáilte ráise go glár. Meastar go a dúbailt líon ndaltaí am an ghaeilid a chus sa tuisgurt na chúbhbliana amach róin. A deirtar gúil géirchéim san arnál bhéarla, agus laidú mór I teachta líon ndaltaí tá duna staidir an Gaeilge ag level GCSE agus A level. Tá telefón scéal ag gáin ní gála chur. Grúig. Seo ndaltaí GCSE atá ag genú staidir ar a Gaeilge a galaiste sroch na neallag in na ré. Ke gohfuil gíri go bre leis a Gaeilge san year 1 scoil bhéarla seo, tá faiban na móra éitethe eile. Dá ndaltaí sa tuisgurt ag genú scrútaithe an GCSE as an sin agus an teasta sóisiir as sa poblacht, trígleach Gaeilge a dhéanú nó Irish sin a Gaeilge tríbhán na bhéarla. Tá imní mhór ar loch na Gaeilge go generalta faoin droch gáid in na bhla teangaí an year 1 scoiltathe bhéarla ó hiú a líon ndaltaí a gáiltaithe. De gra an GCSE a dheanú ndaltaí ag toisiad amach ar a bhanscoileacht inis a héinjéig. Tá siad a toisiad amach gan focail Gaeilge a bheith na bhór. Agus in 5 bliana de réanahead siad an Gaeilge thuirthaid siad faoin scrúdú sin an GCSE. Ach an sin agus tugtar GCSE Irish ar sin. Ach an sin tá GCSE Gaeilge an fásta. Agus tá sin an aim sa bheith díirithe ar ndaltaí ar an iscéarna, arfa sé bliana déag, ach a bhí ar an bhonlaidethas tríbhán na Gaeilge, agus 5 bliana ar an bhanaidethas tríbhán na Gaeilge fásta. Ach an darna rud na meiste luath na an scoil an a bhfuil siad, caithfear na scoilanna luach a chur ní bhhain ar a Gaeilge ach ar na teangatha, agus manúir tá scoilna an agus le férinne níl más madaí ach ar na teangatha níos mó. Agus caithfí na teangatha le go bheith cuairma mar tá muidir le an dréimar a chéarna. Beidir go muidir rungaí difriúla na ar chémanna difriúla a tá muidir le an dréimar sin. De réir tuair scala a thur Gael lenne dalacheile ar a Gaeilge sa chóras éideachas an seo, tá léadú fi sa séf an géad taca ar líon na níor a harí atá ag gáil don GCSE Irish le Jaimiana nuas. Os cyn 2,000 gyd, gydí rydbog os cyn 1,000 gyd. A som y year 1 scoils na sé Chontae na nafrol yn y Gaeilge mor awr y harabí. Fi yn brwys yn Rio 1 nach rwy'n Gaeilge aihantas le férinne Mars Cart agus nach rwy'n taciacht chi on tas agad instant curriculum agus yn sy'n yn darn o'r harle yn gafel sa cahar corw réile bhaim a sílim gur páirtín loch lidre a bhí an sasan nach mé ar ghaoinnig teanga a ranú don GCSE agus chuir sin an bhrú go deá ar na teangacha ins na scolanna agus sin ar na Gaeilge. Tháinig muid na deacrtaí seo teach an cin ar an ómaí agus in san áit ó tradiisiún leidir Gaeilge Rio 1 ach marialar ar bhrú ar an curriculum. Gymryd i daliar hwyl gwn I ffrasl ar na rang yn y Gaeilge, so mae'n mynd ach beidir bert nhw trwy'r y gyr yn y Gaeilge anwyd yn ard lefel. Gymryd i sio un daliar sgol yn y rang yn y sy'n ar chor y ffwail. Le sy'n y redach ar falag hyn byn ar na crifach a aitwla, tas y gyda'r grwpi pobl rang yn y syfres agrwy sy'n eich. Ta mwyd y gol sir gyda yr eist y gol sir gyda na ffihidi agos na trehidi na'r na rô ffwaig mar re ach yn Gaeilge mar cynnal awr yn ie am sgolod. Ní bhrontar a thur chéad tan éirithe ndaltaí na scrútaithe GCSE rud a agan gur ar na ndaltaí is lífa, ndaltaí Gaelscoile go mórbór a bhrontar na gráideas airde. Deirtar go gaithí níos mó ndaltaí a bhallú le GCSE Irish a dhéanú me taithar le chuirlis an líon acu a ronaí an éad an ard level. Chuirsta a bhain a taith an don A level Irish a tá an líon poiste a chur isteachar miltin na íseal faoi ceirichéad sa bhliain agus teannacharig seo ar líon na scolarí tíú level a staidir. Bíon fócas a lig na sé Chontae ar an díosbrad seo idir sin féin agus DUP a bhailtheach na Gaeilge. Ba léir gurú DUP a dean an nammart don Gaeilge, útaí siad nar bhí Peter Weir an aire éideachas, útaí siad de hé 1 scoil ní scoil. Sin 4,000 cainteoir tíbhas DDA míana, luach na gilna ig, ach tá fócas í fásta ar na príomhaidí sna scoiltathe catstacatha. Mar go leor go bhío collegeí an bliantúhan agus bhí na cétaí machlíon na chat amach as na collegeí sin agus Gaeilge acu. Agus sna réanna sa chéad bblion, ní an na ndaltaí fiú sean staidirí an ó Gaeilge sa chéad bblion. Tá géirchéim de dhí le cruniú leis na príomhaidí sna scoiltathe seo
le chur na líohrú an tabhad atá leis an Gaelic na geisteanna fostaíochta atá a buint léithe agus éireacht a dhéanamh cinál de ardan níos leithne a bheith an Gaelic agus níos dearafa. A monscoilta ha burlas a tuaisgurt níl se riachta ná staidir a dhéanú ar nua hangíorbí eile seachas an burla. A daide ar an choláiste óscoile trúhan bhilis, máiltar gnéanthar gré riachta ná an curriculum bunscoile a dhéanú de hangatha. Gan ara idirtha sin seo, is bag defer ar féidir déanú de éon reachtaíart snáma lethir chun riachtanas a dhéanú de hangatha le linn a nidehas ar fád na sé Chontae. An nígalachar seart le bol farste. Slinn is aspel farste tá Raymond ó Ciarán ó Linn. Raymond gur maithad as bheith Linn a nacht, ceach an donna agus atá an aib se gáíre? Ní fáid bhug í ar charbí tá míle a bhug an nóir an míle níos lú daltaí ag réniú na Gaeilge agus níor hanig ahrú ar an chaidean teagasc tá na múnsúirí có Chomanta agus a bhí riú ach mar a dúrú hana féin níl échal ar galtaí éon teanga sa bhreis a dhéanú ag an level GCSE agus mar sin níl an stadas céine ag an Gaeilge sa chás seo nó ag teangaí agus nuair a tógu an tacht seo isteach in 2000 agus a 4 glach sé cearan ó 5 bliana le golibhéim ar na statisticí ach inis tá míle níos lú dalta agus tá na teangaí STEM ag gol in san tró sin tá trotha faoin céad níos mó daltaí ag deanú na háir STEM ólaíocht, technolaíocht, innealtóireacht agus mata agus tá na teangaí a gol in san tró eile tá bagnach trotha faoin céad níos lú ag gol dá hangaí agus an Gaeilge gasas a gine seo. Stoigh bhfuil se sin tarla ó jaascantórin chutha chomá céad an bhéim se chósaí ólaíochta agus mata ach ó híomhna sé Chontae, céir is fearr a dhéanamh leis an gceist seo a réiteach mar arnóid thomas a caint ar rud bhfuil bar mór faoit se sin an ghailscoileocht agus is dóthaí an pobl a gala dróna tanga go réalta. Og generalta léiríonn sé go bhfuil daoine fásta ag gol ina slúite ag ranganí san oíche agus massam héan go bhfuil go leor daltaí a géirí an teanga a ólam ach mar a dúrú hanan féin is galan na éirithe le príomhaidí uaire le strategy nua níl an teangaí ar fáil. An rud is cór a dhéanú sa chás seo na arc trasna na farige heag an dói a bhfuil siad a gol an lec leis an aib seo in Alban agus sa bhreatanmhog. In Alban an strategy tá acu na go mbeidh gach páiste ón bhain scoil a ré ag deanú teanga móide ga hanga eile. A deanga héin an Béarla agus ga hanga eile agus sílam go raithí sé sin go mór consachar na deangaí in Alban. Sa bhreatanmhog an rud atá ag tarlú an sin na go bhfuil brú mór céimeaní leidre bartaní fiúntacha anglacu leis an bhreatanis a chur chun cin in na scálanna agus a ríist tá siad ag táiseacht ón bhain scáil. An aib atá ó gine i dúisceart na hÉireann na nach bhfuil éigeal ar bí ar hanga ar bí a dhéanú in na bunscoileanna. Tá ó gin gur féidir le teangaí an Gaeilge mar hampla a bheith deacar ag rint daltaí nó ag daltaí go leor ach níl se códeacar má thosaíonn siad níos luithe. An rud is gá a dhéanú na daltaí a thoiseacht níos luithe sa bhain scoil ag fólam na Gaeilge mar hampla. Raymond Cam hachtúint an sin agus sama buochaí as bheith Linn tróna rim nó Ciarán ó Linn an sin an stúdio imel ferriste. Bhfuil sin bhfuil an glár an tachtan seo, beimid raslíb de máirte hagan le chuna dé ag leabhar se seacht, etar an dálín go nuid